Kadom nalitum stame tek monong lo APHLC lapen BJP atum Mephi Kachekai airset prungset bangso video long litum Chethan nang kopi polse alang litum la bangso asai kedeng ponangkok lapen te kache pocheng ke nalitum stame chini lo Hukumsing Teron alang di APHLC long ke klem abang pu lapen te lapunat BJP workers BJP along sai ke klem dunatum Ranjit Kramsa pen alang li group nili bangso video long ko matsi ke chok ma ke chok chebale ke jong namji lapukali bon sitame ilitum kupisi kacepa preg na hilang labang solam litum Chethan namang ilitum aprang si Chethan namang alang litum angpong koson si lam kacep kholok lo nalitum chini tai lo bang same thihek ben Chethan ponang alama ke cheng lason lo kado ko bisame thek monong thai lo isi a video bang viral dead lo BJP workers atum Hukumsing Aphan ahem damsi ada prang ahem damsi ke theng dam polam same arju ponong lo lapeda alang li video approve same chipilo alang li phan ke theng ke chok huda video approve bang ke ave bon samela aphi alombang a video approve ke arang li chipaklang lo hadak bunse alamang ke cheng lo Hukumsing Teron nang pulo BJP atum nili phanang ke theng lake nili social media long BJP atum Aphan pudun det apot pulo bon stame Ranjit Kramsa alang li sitame puthot media thengno wangthlo alang likaning je bangke kapreksi latu phaglo alang likaning je bangela son lo nili hada ke party alam pen ke dam kali party alam ke thang connections tame abi usipolo alang li hada ke dam lake tangka kache hangdam ji phan preng kache hangdam ji phan suri plikep usipolo labang so suri plikep alang li pidun lake hala Hukumsing Teron video kasela matela album kaselam ji puhut rampondet polo 40,000 atangka Nonaba ilitum kachar jumeme ke lalo Ranjit Kramsa alang li bangsu suri plikep ki pidun po alam kopini approve doma approve dolo pulutang te ilitum stame ki kroidun meme ason ke do bon same alang li approve paklang thekjima la bangla question ke labe de sialam do thulang Hukumsing Teron alang li video footage ke na hud hadak KAC aghari hadak do pusipulo labe de ilitum same thek bonong lo hadak Karbi Anglong autonomous council po update ki pa bon same Ranjit Kramsa alang li media thengno kaning je ke hada ke nili tumge ponong de nili tumge council long aghari ke KAC long aghari ki ponji Aphan ke nili tum authority sitame abe sin je pono bon samele tum video footage bang theklong lo hada aghari ke do alang li puthulo dak kumane kewang pen nang bidun kok bangela ku kapregalam no pusi alang li ningje lo bon samenon dakta isia question do tukok lo ante kumat si hada labang so aghari pahong kram lo aghari lake Karbi Anglong autonomous council aghari veg lo mapusi ni mata ate hadak amen sebe tok tando bon same Ranjit Kramsa bangke alang di chikrong kre nasil tum malong question do lo charjume me lo uson si hala so KAC aghari hadak pahong kram lo last time isia question do lo alamang ke lason men si chengpon bom lo nonan mang ke alamang ke thiu ason lo to aja le Chethan stame ilitum chini nang je ilitum monitum a character mane ilitum a character ke lason ilitum chokche dead sitame nili ke chokche dead lo bukaning je bang ke sungpik anu tin stame ni si chok ku bang si chemathaji laso posi lamang ke aphyong ndang ponong ong titi alamang aphyong thi ponong ong titi Ranjit Kramsa media long kaning je ke lason lo nili ke thangalam ta belo nili kipia tangka mater bangso suri plike batangka nili chelong te thangalam ta belo pusiling je pono bon stame Hukumsing Teron alang li bangkaning je ke lalo alang li pen matela Ranjit Kramsa pen ke ningkan ke thom de ke thang connection sitame abe polo Ranjit Kramsa pen thang kachingki ke Chethan sitame abe lapen de Ranjit Kramsa pen kachingki approve phone pen punon messenger pen punon approve jong si wan theklo pulutang te suri plikep kali lak kep seme pideji pukaning ji sitame do lapente most important isi akenang sod nai alam mate isi kenang sod nai appoint ilitum kachini nanji ke lalo Hukumsing Teron kaning je alam alang li kijut si hut puthot media long wang thulo labang sud alang li kining je ke lalo hala Ranjit Kramsa hadak wang raperetum mohonti so pene alang li tum bible amen pen mate hemangtar mate la ana maton pen alang li tum semetang haji ma polo lasa question ma ke dak thepik Hukumsing Teron alang li chipuke niliki hai wanon pusi alang li kaning jelo Hukumsing Teron bang kaning je ke lalo je Ranjit Kramsa bang hada kedam lake preng kache hangdam ji ponsi kedam pusi seme tang nang ji pulo seme deng nang ji pusalang li ning jelo lapeta Ranjit Kramsa alang li seme deng haji ma pusalang li arjulo lapeta alang li tum hadak dam si ke theng dam ke chok dam kali pula bang so lamang seme deng haji ma pulo alang hin pet karjupon Hukumsing Teron bang puthot ning je thulo alang li APHLC Aphan kapheria joini si
ke pa diverge aphan pusi labang so lam ning je lo labang so apreng alamang ke ning je lo pusi Hukumsing Teron bangke puthod alang lia koi pithulo non bang kijut si ilitum ang thek ke thek long ma ke ilitum chelang nuda ka son lo athe lapunat APHLC atum sitame Sartuli Ram rong hang alang li Ifiji mate alang li Mephi stame kai pondendo lason thak thak si BJP workers atum stame Sarjai Kathar Mephi stame kai pon tanglo nalitum same thek ponong thailo lasi ilitum matha dam elo pulutang te ningduk meme athe ilitum population ka ve ilitum Akhei non an stame ching thudun pa me tek thilang bon stame ilitum Angbong lasona to mona ke jab lake khai pan ke mesenang thek kalima pusin ke matha lake ilitum ajakong chip herang thekji phon kalilo lage ilitum ichakong bake bobrong pup sineli matha athe ilitum population ka ve penangbong stame puthot kachethak ilitum Methang Karbi Akhei Angbong ilitum Hotur Kachemanji Angring lapente non ovikimi atum Aphan matela new generation atum Aphan la son a image jongsi matela son arjan jongsi ilitum chepaklang rong lo pulutang te non kewang ji awi tumbang a thoughts mate a thinking akimatha ke kosonsi plan ko ilitum chephere meme non ilitum jongsi social media long hai jongsi chepaklang rong lo pulutang te ilitum a generation bang stame negative thoughts to ko ji ke matha stame akaprek kiri dam dia sonsi dokokji lahai ilitum Mephi Kachekai lake isi negative ason nanglitum kupitang matha ni bonstame ni lige matha ke lake misenang thekali athe lake isi hatred kechelang selet isi ang thek pinak labangso kechelang selet pohon mubang ke keching si ang ko ke bichot hai jibon same apor dam bom ilitum kechelang selet bang ilitum Karbi hija na Hotur bangke a phiong the ponong indang ponong po moke dake lan se akheng no size tame ki klem pon tok thai ji lasinili jungjung ke matha bangke la sona culture bangke litum prabjin pensi pawir ponang ji ilitum ka prek step deng pon me ilitum kiche pakkeng ji phanilitum ka prek step deng pon me ilitum along option dot thulang peaceful protest ilitum klem pon me a history along jong siltum langnam lo plutang te non violence pen sitame pen ana sai ke chun pon un ala litum samjin pen protest ponon kupi malang litum demand ponon ala litum debate donon mesen pen debate do ponon ala litum lam sitame chipangjar pon me lata mesen appoint pen kachiput tot kechijong tot pen kali ala litum mesen appoint pen ala litum lam chedan ponon labende investigation pa menon ko batsi ki chong ma ki chok chema labente ki chok che phan mangke insainon etum family si mate khai si lage chebong he pinji pu bangki unde labangke hok lo hopen hut ke litum aka chebong ke do bon samer tum chepaking siroi nangji dak labente isia party jongsi pini mesenang thek chepaklang ji labente rada support nangji pulotang te APHLC punon BJP punon Congress punon LGC punon ajat organization punon alang litum jongsi rada support nangji pulotang te neli jungjung ke matha alam mesenang thek pensi chepaklang ponangji alang litum rapon me kidukila garat do piglang karbitum amadu party same alang litum han rap non ki me asai ki claim pensi rada support same longji kidukilak num han raponon la son si akipang thira sai same claim pon me na pen dutulang pregjam ke thana sai same claim pon me la si ajara party tum same rada support nangji pulotang te nili ki mathalam lo rada phan ali ke do son si claim pon nangji elamen ponon ekamen ponon non ke violence si chipaklang rong lo lalu pulutang te ilitum a society phan Karbi Akhei phan mission ke kali de jima pusi matha athe non akai ke nete ne nangte nang po kai pinak madu sidame kremji phan ke aningang he lasiang thek bang ke ilitum same thek ponong lo APHLC atum Sartuli Ram rong hang alang li Mephi same kai lo la kai det pena people bon la kai det pena pc ha punat BJP workers atum sitame jai kathar Mephi kai pondello dak penil to mang thek monong lo je violence jong si kecheng lo plutang te lage jujje lo lage aphiong ami ade bang ke the ponong ongpo lapuna de thelo pute puna theni lo pute puna thethom lo la sono alarms dame ke bat ponji la pen da size dame ke bat ponji la sini lening thelo prabjin pen labang so tomon nang no ington popusi nilige lapuna si support polam bangkali bonds dame ilitum society along chelang mesen ben se ajada hin al same che song nang che danang ji athe ilitum kadoga we same karbi lo labene karbi hijan jong se ilitum chinghon tek thelo pulutang te konane king sang tum ke wang sin ang hon hilo ke lagin ilitum same thekwanong lor lo
Aka prek Akhei itum ilitum hanakang honji pubangke hilu wing alam no mata dam stang itum Methang Akhei same tingkon dekte bon same la bangke itum chok che tipik lo itum Methang Akhei bangke itum tingkon angji itum lain lain hem si jong si itum tingkon dekte no pulo tang te lake ilitum paprang nun thekji kali lo itum lake itum jakong bang same bobrong ho ki chok che ge lapune chini ni de lo pupur same chok che ke dokok thai lo mate pupur same ke chok che ke avede thai lo bon same kupi ko sone munit me lam che long lok ti bon same lahai lam same lahin penalang litum same chidia po pusine ni thelo wane la bangso video la itum che thanam chona do mitak me kardom